よいしょ。ちょっと待っててくださいね。ファイルを読み込んでます。こんばんは、マクソンの成川です。今日も作業をしていきたいと思います。今日はですね、前回の続きという形でですね、前回ここまでキャラクターを作ったんですけど、これにですね、ポーズをつけていこうかなって考えてます。こんばんは。で、どうしようかなと。現状ミサイルポットとかにですね、まだディテールが乗っかってないので、とりあえず、ポーズつけちゃって、で、ディテールとか後でつけましょうかね。で、ポーズがですね、ちょっと悩んでて、どういうポーズがいいのかなと。あんまりやる気出されてもキャラクターに合わなさそうなので、やる気がないキャラクターなのでね。やる気がないキャラクターと言ってもなって感じですね。よいしょ。ちょっと考えてみましょうか。とりあえず一つはですね、軽量化を行う必要があります。データが今ですね、ちょっと 27M なので、2700万ポリゴン状態なんですね。なので、ちょっとそれを削りたいので、よいしょ。ホースのグループ化とかを使ってですね、ちょっと解像度を落として、だいぶ重いな。これだけで、そうか、300万、300万頂点あるのか。だいぶかかってますね。ちょっと一旦止めてですね。よいしょ。もっとちょっとじゃあ簡単な方法でやりましょう。よいしょ。現状特にデータいじってなかったので。ちょっとですね、ポリゴン数が多くなってくると、処理が遅くなったりとかするんで、単純に時間の都合で切ったんですけど、あれを待ってれば普通に処理はされると思うんですね。よいしょ。で、どういうデータだったかっていうと、こういうデータだったんで、よいしょ。じゃあ、そうだな。角度検知が使えるかな。だいぶちょっと他の処理が走ってるので、ちょっと消しときますか、他の処理。こんな感じかな。
最近自分のパソコンがですね、古いなって思い始めて、第4世代ですからね、i7 の。だいぶ遅いような感覚がしてですね、そろそろ買い替え時かなとか思ってるんですけど、配信でやるとどうしてもね、速度が目立っちゃうんで。あんま綺麗じゃないですね。えーっと、うん I'm fine. I'm doing fine. Somehow my PC is a bit slow today. I was running a couple of items in the background, and maybe that's causing some slowdown.うーそうだな。じゃあ、デシメーションかけてからやりますか。デシメーションで。プリコンピュート。オーバーラップとか発生してるわけじゃないかな。たまにですね、データ加工してるときにですね、たまたま複製しちゃったりとかして、なんか重なり合ってたりとかすると、作業の弊害になったりとかするんで、そういう場合にはダイナメッシュかけて、一つのメッシュにしちゃうとかで対処するんですけど、異様に遅いですね。で、こんな感じで簡易に処理ができたので、これで角度からエッジ検出できるかな。惜しい。じゃあ、ポリグループからですかね。放線グループ。15ぐらいで、これであればいけるかな。グループ保持と、えーっと、エッジ検出で。できなかったらクリースもかけて、クリースでそれで無理やりって感じですね。じゃあそうだな。クリースを、ポリグループクリースかけて、Zリメッシャー、エッジ検出をオフにして、クリース保持で。Painting base colors? Depends on what kind of stuff you want to do. エッジ検出でグループ保持、アダプトしない方が綺麗かな。
How can I mesh increase after sculpting? What do you mean by increase? You mean the size or the resolution? This isあれだな。もしかしてクリスが邪魔してるもしかして。To mesh smooth? I don't get the question. What do you mean by increase in mesh smooth? Oh, you mean by dividing the mesh? You just divide the mesh by pressing Control W or no, Control D, or doing the divide on the geometry. 受験室がダメでクリースもいらないってことか。でクリース消して。ここまで来ると1から作っちゃった方が早いような気がしますね。すべて解除。ZBrushメッシャー。グループ保持。Manga characters painting? You just need to get the basic colors from the references. Like I usually do the spotlight method of getting the colors directly from the references and then using that as a color palette. If that doesn't work, you need to like look into the references a bit more and try to like replicate the colors. Usually there's a very simple method, and I can show you one example. Didn't 全然ダメだな。なんでだ。一回ダイナメッシュかけて。よいしょ。リトポした方が早いですね。これ手動でここまで来るとね。おかしいな。Okay, let's just move on from this one. Like, for example, if I'm painting a mesh, like a character's body, like this. For example, if I pick a color on the skin, like for example, this kind of like color. Oh, I don't need the add. And like you basically paint it like this. And what you usually want to do is, like, for example, if you want to put some shading on it, I usually just pick the colors. I think this would be the easy way to just see this. Like, for example, if I choose a color from here, I go down a bit and then go to the right to get the colors of the shades.
and it's gonna get a bit darker transition like this. And then if you want some bit more like mix between the skin color and the shade, you can just drag the colors, and then you can just pick the ones which is blending on the middle part, and then you can just blend this one. Also, usually if you want to like shade it a bit more like darker color, you go to the left side of the color picker, and then you can pick some colors. So for example, this is a bit shiny, so it's like distracting. So you can change the color to like change the material to flat colors, and then you can check how it looks as well, without any like speculars. So it would look like this, and then, for example, if you want some like colors on the cheeks, you can do that as well by like picking a bit more brighter red color, like this, and you can just apply it slightly, like so. And then you can check if it's like hitting the cavities or the positions that it needs to go. So for in this case, like for example, this should be a shade. So I'll pick a color from here, and then just slightly make it a darker color, and like shade it slightly. And then you can also smooth the colors by pressing the shift key, and like if you remove the Z add, you can blur the colors and mix in between the two. So you can do this as well. And if you want a more sharper paint, you can also use the paintbrush, and then also you can use the modifier trail, and then you can put this to like 3 or 5, and then you can apply it as a sharp transitioning color, like this. But this is a bit more darker skin, so you can like slightly move it to a more brighter color as well. And then if you want the colors to be a bit more tweaked, you can also go to the poly paint, adjust colors, and then you can also pick the skin position of the colors. Well, let me just like flip the masking, and then you can tweak the colors like this. So if you want more pink, or if you want some blue skins, if you want some darker skin tones, you can also do that as well.
Okay, I want to pose this mesh today, so let me just try this. I'm gonna project this to the ZBrush mesh. 英語ペラペラや、そうですね。ちょっと解像度が高いメッシュだと、ちょっと自分のパソコンだと時間がかかりますね。何かぜひ質問とかあればね、英語の方にどうしてもなんかコメントが多くなっちゃうので、英語の方で回答することが多くなっちゃうんですけど、日本語の方で質問いただければ全然答えるので。そうですね、配信外でちょっとこれ、整えときゃよかったですね。失敗しましたね。申し訳ない。配信外とかでね、こうやって時間のかかる作業たまにやったりとかするんですけど、そういうのを見たいっていう人もいますけど難しいところなんですね。で、今こういうふうにね、ディテールが飛んじゃったんですけど、もともとがですね、この状態なんですね。で、すごい解像度が高いので、一回Zメッシャーかけて、で、これで解像度を高くした状態で、もう一回先ほどの、コントロールキーを押しながら履歴ボタンのところをクリックすると、ここのところを保持した状態にしてくれるんですね。で、これで、履歴から投影を押すことによって、ペイントデータはとりあえずいいかな。また、後ほどペイントはすると思うんで。で、これで、投影してあげれば、よいしょ。これで投影してあげれば、形状がこれで、元通りになるって形ですね。ちょっとここ数日あれなんですよね。ベータテストの関連で、ベータテストっていうか、いろいろと、速度検証とかの関連でですね、コア数とかいじくってたので、ちょっとそれが残っちゃったかもしれないですね。この処理は走ってないもんな。パフォーマンス、マルチドロー。入ってますよね。とりあえずは OK なので、で、他のやつですね。これもちょっと解像度が高いので、記録状態にして、Zメッシャーをかけて、
なんで Z メッシャーを先にかける必要があるかっていうとですね、ポーズをする前にこれやっとかないと、ポーズをしてる最中に、例えば、2000、さっきの場合は、2700万ポリゴンの状態で何か操作することになるので、すごく遅くなっちゃうんですね。で、それをやっちゃうと問題になるんで、先に、それを軽減させておいて、あの、計算の処理がそんなかからないようにしておきたいんですね。で、結構大事な作業なんですけど、ちょっと見てると退屈なかもしれないですね。ZBrush 買ったら一から見直させていただきます。ありがとうございます。そうですね。基本的な作業の流れとしては、このモデルは結構ちょっと特殊な作り方してますけど、あの何でしたっけ、初めて配信でやったキャラクターの方は、比較的、正当ルートっていう感じですね。王道パターン、キャラクターを作って、ポージングして、それで、完成に近づけていくっていう感じのやり方ですね。で、これはちょっとハードサーフェスって言って、硬い、表面のメッシュとかがいっぱいあるので、ちょっと回り道をしてるんですけど、基本的には流れとしては同じですかね。T ポーズでキャラクターを作って、ディテールを作っていってみたいな。これでとりあえずはディテールが OK と。で、ここら辺は比較的軽いのかな。ここら辺はサブディビジョンがかかってるんで軽いですね。ここら辺も軽いか。ここは、そうですね、切っちゃってもいいかな。これ多分移動させるのがめんどくさくなっちゃうので、これ2パーツに切っちゃいましょう。これは、ここら辺で切りますか。えーっと、で、こっちはお尻なので、ちょっと薄めで、多分こんな感じかな。で、こっちはそうですね、別パーツにしといた方が作業がしやすいかなって感じですね。分割、シェルごとに分割。で、分割したら、これも整えたいけどな。
まあ、とりあえずこれで、現状のやつをこっちか。こっちで保存しておいて、次でメッシャー。あ、終わってる。OK。で、これで、あとは、こっち側ですね。こっち側はそうだな。特にディテールがないので、まあ、本当に削っちゃっていいんじゃないかな。ちょっとこれはディテール掘りましょうか。掘りましょう。Can you show the basic construction of this sculpting? I mean, what's the shape you have take from starting? Usually I just start from a sphere or some like primitive shapes, and then I usually just tweak them with snake hook brush. And basically that's it. I don't really do any like complex like constructions. Hmm, こんな感じですかね。で、ここはあんまいらないかな。どこだろう。If you look back on my stream, I'm not really hiding anything on the stream, so I'm showing every steps I go through, so you can check that out if you want. 配信でね、やってる内容はほとんど特に隠さずにそのままやってるので、もしなんか作業内容で気になる点があったら、まあ、聞いていただければお答えできるのと、あとは配信のね、過去配信見ていただければ、基本的にやってる内容は特にそうですね、変わらず紹介してると思うんで、まあ、振り返って見てみるのも手かなと思います。
Any tips on ZModeler? I really get confused with that brush. Unless you get used to it, don't go too crazy. Just use the simple features like push and pull. And then if you get the gist of it, then you can use the small features like move brush, move or split or joint and stuff like that. If you don't understand the features, I don't think you really need to like push yourself to learn the brush. I usually go with a basic philosophy in ZBrush. You can like make anything with just like some simple brushes if you want. Like it takes more time, but it does the job pretty well. And if you want to shorten the amount of time it takes to do that, you just need to like understand more features, look at more tutorials, and then learn about the software more. But unless if you have that time, or if you don't really have that amount of like learning time to actually do, you can just do it with your simple brushes. Like for example, I can like sort out the like proper way to like retopologize, getting the cleanest shape if I want to, but like you don't really need to like use the like complex brushes if you just can use the snake hook and get the shapes you want. Like some features, if you know it, it's gonna make your life like easy and simple, but like you don't really need to focus too much on the features itself. Like what's good about ZBrush is that you can just focus on the artwork and then like learn about the features later on if you need it. Like other softwares doesn't really allow you to do that because like you need to know what's going on. Like for example, if you're doing some rigging, you need to know what your like method of the rigging is. But for ZBrush, you don't really need to know the features. But it's better to know to like you can shorten the amount of time you spend on the software if you know those features. And sometimes you can make it cleaner as well. But there's a lot of features in ZBrush that you are not aware of, or you might not be like you don't need to actually learn to get that specific shape. Depends on what you want to do. If you want to like make some game ready models or like movie ready models, you can't really do that just by ZBrush. It's always good to learn about other softwares as well. But for sculpting, I think you just need to learn ZBrush.
これあれですね。今日中にポーズできなさそうですね。ポーズする予定だったんですけど、ちょっと整えるのに時間かかってますね。Hey Lemon. Is it lunchtime in France right now? I guess. Thank you. これが22万か。で、これがちょっと高いな。あと他はリトコしてないところ。ガントレット。73万。一回これもリトポしたものですね。リトポ。5時リトポ。時間があったんですね。これだけかな。で、あとは、他が、これめちゃめちゃ解像度高いな。スポットライト系からね、作ったポリゴンってだいぶ解像度高くなっちゃうんで、それだけ注意ですね。Sometimes I wish they pay more attention to folder system, like folder inside of folders or booleans inside. For the folders in folders, currently I don't think that's possible because of the structure required for the project files. Sometimes I get confused with trim, lasso, brush. Even if I deselect pressing Alt, it still works as normal trim lasso. For the trim lasso, I think the direction matters. Like, yeah, and it's sometimes a bit confusing for me as well, but like if you do it from the bottom, it's the reverse if you do it from the top as well, compared to if you do it from the top. Like, for example, if you do it like this, it's gonna cut the other side, but if you do it like this, it's gonna cut the left side. So direction matters.これはあれメッシュ使ったっけな？使ってないか。じゃあこれに関しては
ちょっと解像度が低い。X 軸、グループ保持、ちょっと解像度が低いな。アダプト数値を低くして、ちょっと伸びが発生しちゃってるんですね。512ぐらいにダイナメッシュして、で、多分いけるかな。Are you one of the developer team? Yeah. UI with Japanese alphabet looks even more confusing. Depends. Honestly, I don't think the UI is confusing. You just need to get used to it. Do you rotate viewport with top button of the brush? Of the pen? Top button? No, I just do, I don't know what you call this, but right click on the pen. So right click on the pen, and I'm just hovering over. You can also just like click on the canvas and then like rotate as well. And then you can use the Alt key to move around. What do you exactly in terms of ZBrush development, if I may ask? I do a bunch of things. Well, it'll take a bit of time for me to explain. But I don't do programming itself, but like I do like pitching ideas, like doing market research for Japan, and doing translations, testing for ZBrush, and other things would be like if we need to develop something, we can just pitch ideas. Like for example, what kind of like next feature would be good for ZBrush and stuff like that. So a lot of things. Which shortcut are you using for selecting different layers? I don't think you mean layers, but I think you mean by the subtools, right? I'm just using the click with Alt key.
I think it was a bit more darker color I selected. I think it was this kind of like color. Yeah, so if I press Alt and then click on the subtool, it's gonna select the subtool, and then you can like isolate it by using solo. For example, this is like easy to see, and you can also change the setting for the edit. I think this was edit in English. And if you go to the click solo mode, you can like if you click on the surface, if you click on the canvas somewhere else, just like single tapping it, it's gonna isolate that specific subtool. So you can use this as well. So usually what I do is I press Alt and then click on a subtool, and then I press on or click on the canvas to get the isolated version. So if I want to like quickly isolate, check what like mesh I'm selecting, and then what kind of like mesh that like specifically has, like I can check that by just tapping on the canvas. Like an artist point of view? Yeah, basically. Like I use ZBrush daily. For example, I make figurines for a hobby, and I do some feedback for ZBrush if I'm like just working on the weekends, sculpting things. And if I come up with an idea, sometimes it's a good pitch for the development team to add it. And one of the example I pitched was the project from history in the project section, and because we implemented a history selection, I pitched the idea of like having the capability of like projecting the history, and that got implemented into ZBrush. So I hope I'm doing my job.でこれで OK かな。で Okay, so the model is ready to be posed. So let me just like save the mesh before I start posing. Yeah, history recall was a other developer's idea, but because history recall didn't really have the symmetry, so I pitched the idea if this could work as a symmetry, but because of technical reason it was not possible. So instead of that, I pitched the idea of like projecting the history itself to the mesh entirely, and that got implemented. So those kind of like pitching ideas is valuable for the team to actually think about. Okay, I'm gonna use the transpose master, pose mesh.
これでポリグループを分けたので、てか、これ、そうですね。T ポーズのメッシュをかけるとですね、これ、シェルごとにですね、これが分かれるので、シェルごとっていうか、サブツールごとにポリグループが分かれるので、必要に応じてですね、これ一つにまとめたいんですね。先ほどね、ちょっと開発の関連で何か作業を具体的にしてるんですかってこと聞かれたんですけど、ユーザー側からフィードバックを出したりとかですね、バグ検証だったりとか、あとは実際にどういう機能があった方が ZBrush にとっていいのかなみたいなことをなんかいろいろと検証したりとかしてるんですけど、それも自分の仕事の一環なんですね。で、もちろんね、全部のバグは追いかけはきれないんですけど、できる限りは見つけようとしてて、で例えば新機能を提案する際には、例えばそうですね、履歴から投影っていう機能をですね、提案したりとか、そういうことをやってたりとかしますね。一例ですね、あくまで。他にもね、なんか、いろんな話いっぱいあるんですけど、ちょっと喋れないことが多いので、if you have any like feature requests, it's better to post them to the support team because it's very hard for us to actually track down some like suggestions if it was posted on like Discord, if it was posted on Twitch, if it was posted on YouTube, if it was posted on YouTube comment section, and sometimes it posted on like Facebook groups. Sometimes it comes from Discord private chats. It comes from all sort of like forums and like LinkedIn messages. So it's better to like send them to our support team because we have we'll like be able to track down what kind of like features what the users want. So if you have any suggestions, please send them to support, and then you can like there's a category for feature requests.
So I need to think about the posing, but I haven't really thought about what kind of like pose I should make. So usually when I'm doing some posing, I start with the leg because usually it's easier that way. And it has a bit more like expression to it than the torso or other positions.自分はね、よく足からスタートするんですけど、これは好みに結構分かれるんじゃないですかね。Well, we do read suggestions, but it depends on the development time, how much people are getting the benefits from that thing, and how much like return on investment we will get. So, and like it's always a balance between new features that would make everyone happy versus one specific feature that like it needs some like tweaking or adjusting, or some like if it doesn't like help everyone, or if it doesn't really interest in like everyone, it's usually it goes down to the lower end of the priority list. So like we do take time to actually consider things, but sometimes it doesn't like it's very hard to like say what kind of like stuff will be implemented until we actually do it.
Sorry. Ugh. I don't know why, but like my throat is like hurting from yesterday, so oh. I don't know why specifically. I don't think I like have a cold or anything.なんかちょっと喉の調子が昨日から悪いんですよね。なんか風邪ひいたとかでもないんですけど、なんかイガイガするというか。It's not posted on public. Sorry. Maybe I should
combine all these geometries into one, so it's a bit more easy to control. I don't know why there's some cubes, but I need to keep the vertex order, so I'm not going to remove them now.まあね、ちょっと余計なキューブが入ってるみたいなんですけど、これ、頂点番号とか関係してくるので、ここで今、ポリゴンとかを消しちゃうと、まあ、元に戻すときにですね、まあ、障害になるので、今のところはちょっと調整しないようにしましょう。どうしようかな。
なんとなくポーズが思いついたぞ。今更かって感じがしますね。前倒しにした方がいいかな。前のめりにして、
ちょっと気をつけないと、これあれですね。耳にぶち当たりますね。もうちょっと離してあげるか。鼓膜が破れてしまう。悩ましい。ちょっと上を向かせたいですね。Is the Bevel Pro feature recently added? Yeah. In the last version.もうちょっとなんかね、体にねじりをやっぱ加えたいですね。なんか相変わらずなんか前傾姿勢のキャラクターが多くなるな。これ何がちょっと退屈かっていうとですね、こうやって真正面から見たときにですね、なんか全然立体感ないのと、なんかぼったちしてるように見えるので、じゃどうするかっていうと、もうちょっと奥行きをつけてあげて、足をひねったりとかして勢いつけたりとかですね。今結局被らないようにこう一生懸命なんか前後させてたんですけど、それだけでちょっと違和感のもとになっているので、それをちょっと取っ払ってあげると。例えば、体のラインとかを気にしてですね、ここら辺とか、
もっとひねってあげた方がいいなっていう感じですね。I wish I could watch all the processes. I'm showing all the processes. What do you mean by that? If you watch back the entire like live streams, like I'm just using some base mesh for the body, and other than that, I'm just entirely making them this on stream.ですね。これがちょっとずれちゃった。これが同じポリグループになってるので、操作がちょっと紛らわしい状態になってますね。で、あと、体がですね、特になんか一直線になっちゃってるので、こういう状態にはならないと思うんで、もうちょっとひねり加えたりとかですね。このなんか上半身のパーツのひたすらなんか選択して動かしてっていう作業を何回か繰り返すと思うんで、なんだろうな。ここら辺はポリグループ分けとくとやっぱ楽ですね。こんな感じで。で、こんな感じで分けていくと、ちょっとじゃあひねり加えようって言ったときに、こうやってひねりをさっと加えられるようになったりとか。Do you like doing any organic hard surface sculpting in Unison to make creatures with crazy looking bodies and limbs? You can do that, but like it's not my kind of like specialty. I'm not really good at making creatures that much. Yeah, but you can do that. Yeah. So ZBrush doesn't have any skinning process. You can do binding. You can put some Z-sphere rigs inside the model, and then you can move it around. But that usually takes more time, and it needs more control. Like you need to like test it. But like if you have like 10 poses that you want to test, and if you don't really
like if you're planning to use that again and again, that makes sense. But for this one, I'm just only going to pose it once, and it doesn't really make sense to actually go ahead and rig things. It's not a full on like rigging like bone structures and stuff, but yeah, you can do binding inside ZBrush. Some people prefer to use that way, but I usually just like mask and move all day. For me, this is much more intuitive, and it's like easy for me to like just do one pose and then just be done with. But if you have any like 10 poses that you need to like test, or if you're planning to do bunch of like testing poses, and then if you want to check one, it makes sense to like make a rig. Or if you're making a base mesh, then you can use that for repeated sculpting purposes. And like if you want to have that mesh to be like used as a template, then that rigging makes sense.よいしょ。ハードサーフェスはこうポージングするのがちょっと大変なんですよね。これだけやっていけば、まあ、あとは楽しい作業がずっと続くんですけど結構ね、気をつけないといけないところが多いので。
How many 3D art or models do you finish from start to ArtStation per week? ArtStation? I usually don't post on ArtStation, but for example, if you're asking about how much I could do in a week or a month, it depends on what kind of artwork I'm doing. But yeah, it usually takes 1 week or 2 weeks fully if I spend my full time just making models. And usually that's for like figurines or like 3D printing. And if I want to paint it and print it out, split it, and all those like all those process, it takes more time. Like for example, it would take usually 1 to 2 months if I have the full amount of time I can use. But depends on my schedule. Like for example, if my job is busy or if I'm doing other things, and like if I'm like a bit tired by other things, it takes a bit more time. Like for example, it would take 6 months or so. Yeah, but it depends on what you're making. I can show you my personal work, for example. If you go to the Instagram I made, I haven't posted in a while now. Where is my Instagram? Okay, so if you go to my Instagram and you can see my artworks, this is usually what I make. And usually it takes 1 to 2 months to actually do a single artwork. Hi, this isn't ZBrush specific. When baking to lower res, is it better to paint complete as many map types as possible on HP and then baking, or baking to low poly then paint, etc.? Depends on what your like end goal is. Like for example, if you're making it for a game model or a movie model, you're gonna open up the UVs and then paint the UVs in a dedicated software anyways. And if you want the rough painting done to use that as a guide, you can use that, like you can paint it inside ZBrush. But if you want a dedicated like specific for like movies or like games, then it's better to just like send it over to a dedicated software and paint it over there. And is it possible to paint as much as many map type as possible on HP? Depends. Like if your model is using normal maps, then usually you would bake the normal maps, the high poly to low poly. But in some productions, you hand paint them, you can sculpt them, and like usually if they are just working on a low poly model, they will just paint it on the low poly model. They don't need to bake them from a high poly model to a low poly. So it really depends on the production pipelines and what kind of like workflow you need to like go through. I'm specifically asking G as far as generated edgeware, but asking in general, not sure if the generators work well with the IP and normals of displacement maps.
I don't think that's a ZBrush question. That would be a Substance Painter or other companies' like products. Like I'm not really aware of like I'm not really technically savvy about like generators and stuff. Mm. Okay, let's send them back to the T-pose. People are crazy about NFTs. Yeah. I'm aware. I'm aware some of the NFT works are using ZBrush, but I'm not really. I'm not really personally a fan of the NFTs, but yeah, you can always use them for like it's a cool way to like make revenue for your artwork. But recently, I'm not really a fan of like the big hype around it, you know.
usually I'm not a fan of like people hyping too much, so it's not something that like some like ill will towards him, but like I'm just not a fan of like a big like huge hype that's getting pushed all over the place. Honestly, it's my personal opinion, so like maybe my like vision would be wrong, or some might have some opposite opinions, but it's my personal opinion. Hmm. Hmm. I think I need to like slightly adjust these like small details. Like for example, the belt or some like wrapping around this like area is getting inside of the mesh. We don't want things going inside of the mesh. And for example, the body is getting twisted really like heavily. So I need to adjust these.こういうのはですね、ポーズつけた後にどうしても違和感が出るところが出てくるので、こういうのは潰しながらですね、作業していく必要があります。なので、これで、例えばですね、腹筋とかがすごくなんかひねりまくってても、ポーズした直後はね、そういう風になるので、こういうのは地道に直していく必要があります。あと、ここがよくありがちなんですけど、股間周りがね、よく崩れやすいんですよね。造形してると。で、なんでこうなるかっていうと、股間って、その2つのジョイントがこう、結局、行ったり来たりとかして、すごく伸びやすいところなんですよね。だから、リギングとかやっても、ここら辺って結構崩れやすかったりするんですけど、こういうのは、ちゃんと丁寧に直していく必要がありますね。あと、ここら辺ですね。だいぶ内側にこう食い込んじゃってるんですけど、こういうのもね、直していく必要があります。これは、自分の場合はクレイブラシとか使ってですね、できる限り平らにして、直していくって形なんですけど、
まあ、人によっては、なんかここら辺はマスクとかですね。で、こういうふうにちょっと、よいしょ。OK のところまではマスクしておいて、で、あとここをですね、こうやって整えていくっていう形ですか。あとは、スムーズストロンガーとかですね。スムーズの強度をちょっと強くして、整えていくと。で、こういうなんか、ちょっとパッと見地味なところって、意外と作品のクオリティに関わってくるので、ちょっとやっとかないといけないところですね。あと、肋骨がですね、ちょっとへこんでるので、ここら辺は直しておきましょう。肋骨ね、ここのあばら骨の、この、交差点がここにあるんですけど、中央あたりのところに。ここがですね、出っ張ってないといけないので、たまにね、ここね、自分癖で陥没させちゃうんですけど、ここ陥没させると、肺が膨らまないので、こんな感じ。で、あとは、こういうところですね。このパーツが左右対称だったんですけど、これが動いたことによってですね、左右対称じゃなくなっているので、ちょっとパッと見ながらですね、左右対称じゃなさそうなところをですね、直していって、できる限りちょっと近づけるような形で。完全に左右対称にしたい場合には、一回またパーツを再配置し直したりとかするんですけど、今回はそこまではしなくていいかなと。こんばんは。もうそろそろね、お時間なんで終わりにしようかなと思うんですけど、来週はひたすらこのポーズをした時の、その変形したところをひたすら直していくっていう作業になりますね。来週じゃないや、再来週ですね。例えばね、こうやってポーズするときに、ここの筋肉のね、動き方とかが全然違うんですよね。例えば、これって腕ってこの太さがあると思うんですけど、これ曲げるとですね、だんだん太くなってくるんですよ。なんでかって言ったら、ここにぶち当たってるからなんですよね。なので、こういうところをちょっと調整したりとか、あとは、このオーバーラップ具合ですね、筋肉の。で、あと、今、手がですね、こういう状態で動いてるので、人間の手はこうはならないあの、何か、ちょっとしたつかみの動きだったりとか、なんかちょっとした、グーだったりとか、もうちょっと、なんか動きっぽいものが欲しいかなと。なかなかね、こうやってパーで何かやってるってことはなかなかないので、なんかちょっと握ったりとか、ちょっと力が入ってたりとか。あとはもう手刀みたいにね、こうやってピンとしてんだったらわかるんですけどね。だいたいこうパーにはならない。
そうなんですよ。これが大変なんですよ。で、これができるかによって、まあ、これがどれぐらいできるかによって、やっぱその、なんだろう、ポーズの自然具合というか、その違和感のなさみたいなのが出てくると。また説得力になってくるって感じですね。例えば、単純にポージングしただけだとですね、骨格がおかしくなったりするんですけど、例えばですね、これ、右腕動かすとですね、ここの筋肉が動かされるので、まあ、例えば胸とかがある場合には、これ胸も動くんですね。で、ちょっと外側に行ったりとかするんですけど、で、あとはここの筋肉がもうちょっとぐっと引っ張られたりとかして、っていう風になるんですけど、まあ、これ単純にポーズマスクでグイって曲げてるだけだと全然分かりづらいので、てか多分調整できないので、まあ、なので、こういうのはちょっと地道にやっていくっていうのですね。あとは肩甲骨とかも。肩甲骨ってこう、後ろにこう腕を動かすと、なんかスライドするんですよね、グイって。なので、そのスライドをちょっと、クレイビルドアップブラシとかで表現してあげたりとか。で、この子はちょっとなんか肩こりこんなにでっかいもの背負ってるから、肩こりにちょっと悩んでるみたいな感じの。あとでなんかね、湿布貼ってあげたりとか、なんかそういうアイテムとかをつけてあげると、ちょっとしたなんか、可愛げが出てくるというか。なんかそういうストーリー性がついてくるといいですよね。肩こりそうですよね。でもこんな装備つけてるからちょっと筋肉がついてきてるんだけど、本人は運動したくないみたいな、そんな感じの。なんかちょっとしたバックストーリー考えてあげると、なんか、じゃあそうだな、なんか湿布つけたりとかしようかな、みたいな。なんか湿布だったりとか、なんかちょっと普段からトレーニングとかで怪我してたりとか、眠いからなんかサボってるような感じのなんかアイテムが入ってたりとか、なんかそうだな、本来入ってちゃいけないところにお菓子が入ってるとかあの、よくなんだ、サバゲーとかだとよく言われるのが、まあ、バッテリーが入れられるスロットがあるんですね。例えば、なんかチューブ形状、例えばそうですね。なんかダカカンとかあるかな。まあ、ダカカンっていうのがあるんですけど、これ何かっていうと、まあ、書類入れたりとか、まあ、何でもいいんですけど、アイプロテクション系のウェアをですね、これに入れるんですけど、こういうところにお菓子が入ってるとかこういうのはありなんじゃないかなって感じですね。よいしょ。大丈夫ですよ。よいしょ。まあなんか水筒の代わりになんかジュースが入ってるとか、なんかそういうちょっとしたサボり癖がある感じのキャラクターが出来上がってると、それはそれで面白いかなって。まあなんか、うん。あとはなんだろうな、例えばキャラクターのストーリーでなんか貧乏症だったりとかすると、例えばそうだな、ポイントをひたすら貯める癖がついてて、なんか手帳にいっぱいそのスタンプが貼られてるとか、例えばパン食った時になんか、よくある、あの、パン祭り、んたらんたらかんたらの、パン祭りとかあるじゃないですか。で、
そういうののステッカーがいっぱい貼られてる手帳があるとか、なんかそういうストーリー性がね、小物で表現できると面白いですね。しかも多分そうだね、なんか安いパンばっかり食ってるからみたいな。菓子パンは食わないので高くはないみたいな。なのでね、なんかそういうちょっとしたなんかキャラクター性が出てくるようななんか小物みたいなものって、意外とその、まあ、スカルプトとかで、まあ、スカルプトで表現するかって言ったらちょっと微妙なんですけど、あの、まあ、なんかどっかに入れておくと、ちょっとなんか、そのキャラクターの、その雰囲気とかキャラクター性がにじみ出てくるのでいいかなって感じですね。だから例えばガサツなキャラクターなのになんかすごいヒラヒラした感じのなんか服装はしないみたいな感じであるじゃないですか。なので例えばすごくなんか元気な子だったらどちらかって言ったらそういうなんか服装はシンプルでヒラヒラした服装はあんましなくてみたいな。眠そうな子だったらむしろなんていうかな、あんまり普段見た目にはあんま気にしてないから髪の毛ボサボサとか。なのでそういうちょっとしたなんか連想ゲームからつながったなんか作品のところのなんかキャラクター付けみたいなのができるとやっぱ美味しいですよね。もうちょっと目をいじくって今日は終わりにしようかなって感じですね。ちょっとなんかもうちょっと、眠そうな感じに。そうですね、ちょっと猫耳に合わせて爪つけました。なんか腕周りちょっと悩んでたんですけど、これだったらもうなんか思い切って猫にしちまえっていう感じです。なんか自分子供の頃からなんかゾイド系のなんかロボが好きなんですけど、なんかあれですね。あの、ライガーゼロでもなんかこういうのがいましたよね。もうちょっとなんか緑とか、そういう、あの、ジャングル系の色でしたけど、パンツァーってやつ。
これは二重ですね。これなんだろう、単純に、造形としてはですね、これ出力はしないんですけど、単純にこういう配信とかやってるとですね、どんな感じの目の形にしようかなって悩むので、彫るよりは、こうやって線入れちゃった方が楽かなって感じで、大体線入れてますね、こうやって。細長いなんか円柱形状のやつをですね、こうやって IMM とかで入れてあげて、それをちょっとくねくねさせてあげるって感じですね。これはあんまり気にしなくていいですね。単純にレンダリングした時の見た目とか、そういうの重視のためですね。で、眉毛とかも、なんか眠くなってる人の顔ってあるじゃないですか。なんかあんな感じの、なんか、ほけーっとした感じに。大丈夫か、この人。ちょっと任せられないので、眠そう。そうか、これあれか。ダイナミックサブディビジョンがついてるのか。ダイナミックサブディビジョンがついてると厚みが実際にないので、背面マスクが効かないんですよね。なので、今ちょっと背面マスク効かなくて、あれなんでだと思ってたら、そっか、ダイナミックサブディビジョンで厚みつけてたんだって感じでした。なんか、ゾイドとかもそうなんですけど、なんか、コロコロ全盛期の、ネーミングセンスの良さ。あれ、すごいなって思うんですよね。なんか、ミニ四駆とかもそうですけど。なんか、もうちょっとそうだな、顔が、なんか、オメガ形状に。そうだな。お菓子食ってたりとかすると完璧じゃないか。うまい棒かじりながら戦ってくる。なんかもぐもぐしてる。なんか手になんかスナックみたいなもの持ってたら完璧ですよ。仕事しろよ。うん。こんな感じかな。後方支援でね、待機が多くなってくると、どうしてもなんか暇だっていう話らしいですからね。あのなんだっけな、アメリカの方で、この間話題になってたのが、国境警備部隊
っていうのが、こう、メキシコとの、境界であるんですよね。で、で、その仕事のリクルートメントがすごいこう進んでて、いろんな人が仕事に入ってくるらしいんですけど、現実的に彼らが例えば仕事で行うのは、もう待ちなんですよね。ずっと待ってる。で、何も起きない。で、何日も何日も何も起きないことが起きて、で、突然何か起きたなと思ったら、まあ、あの、なんか麻薬の密輸が行われてたとか、そういうのがバンっていきなり起きるわけですよ。で、あとは汚職だったりとかもあったりとかして、いきなり大騒ぎになるんですけど、普段の業務は本当に突っ立ってるだけみたいなのがあるんですよ。で、なんか、それが結局話題になった時に、なんか思ったのは、絶対、なんかそういう暇なところでほうけちゃってる人は絶対いるんだよなって思って、で、まあなので、なんかこういう後方支援の兵士がずっと暇してるみたいなのあってもいいかな、みたいな。まあなのでね、なんかちょっとお菓子っぽい、お菓子のなんかカスみたいなやつをちょっと口元につけたりとか。あ、てかそう、牙でもいいな。ちょっと刃つけたりとか。で、これをちょっと変形させたりとか。忙しい時は本当に忙しいらしいんですけど、本当に暇な時は本当暇って言ってましたね。そうなんですよね。で、忙しい時は本当になんか命の危険とかもあるし、なんか、難民の、なんか、補助とかもしないといけないから、いろいろとなんか、あの、救難物資みたいなやつをなんかいきなり引っ張り出してきて、なんか保護してあげたりとか、大変らしいですけど、それと別に、すごく暇っていう。待機時間が本当に長い。で、砂漠で何もないから、かといって、なんか遊んじゃいけないし、みたいな。あと、この間、まあ、アメリカの方で問題になったのが、LAPD、いわゆるあれはどこだったっけね、まあ、ロサンゼルスだったかな、ニューヨークじゃなかったと思うんですけど、まあ、まあ、警察官が業務中に、ポケモン GO をやっていて、でそれで、駆けつけるのが遅れたっていうことが発覚して、大騒ぎになったりとかですね、そういうのがあったりとかするんで、なんか、うん、なんか、現実世界でやられたらちょっとたまったもんじゃないですけど、なんかこういう可愛い系だったらありかなってうん、ちょっと、あれは、うん、ツッコミどころ満載でしたけど。なんだったっけな。カビゴンを捕まえるためになんか、あの、隣のブロックまで行ったら遅れたみたいな。マジかっていう、そういうのがあったらしいですね。LAP でだったかな、ニューヨークだったかな。
まあいいです。スカルプトからちょっと話が外れてるんで。ですね、まあ今日はここまでにしてですね、まあ次回以降ちょっと調整していこうかなって形ですね。まあちょっとなんか手袋も手袋っぽくしたりとか、あと手の形ちょっと気にしたりとかやっていこうかなと。あとミサイルポットがね、今のところ何も射出してないので、ちょっとパカッと開けて射出してミサイルポカーってやってる演出もちょっとやってみようかなって思ってます。まあ、ダメなんですけどね。なんか、ニュースで流れてくるとちょっと面白くて見ちゃいますね。笑っちゃいけないんだろうけどな。よいしょ。じゃあ、お疲れ様です。今日はここまでにします。お疲れ様です。